Madu Yesu Hkristu a mying ningsang hta yawng ngwipyaw a lu ai manap rai u ga. Dai hpang ngai hte rau sha kalang bai, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 23 kaji 5 hpe e n-gun jawm la ga. Ga baw hku na gaw, Karai Kasang jaw ai awng dang lam ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hta n-gun jawm la ga. Chyum laika hpe hti mayu ai. Nye a gumlau ni a man e, nye a matu sha ku nang lajang ya ndai, nye a baw hpe namman hte nang chya ya ndai, nye a gawm a kabrat nga li ai. Ndai gaw ha, Karai Kasang anhte hpe jaw ai awng dang lam re. Karai Kasang anhte hpe gade ram tsawra ai, Karai Kasang anhte hpe gade ram shagrau ai ngu ai, dai ni ndai mungga hta anhte mu lu ai. Nye gumlau ni a man e, nye a matu sha ku nang lajang ya nga ndai. Sha ku ngu ai gaw, hpa baw ta nga yang, awng dang ai lam hpe tsun mayu ai. Dai ni anhte magam bungli galaw ai, bungli kaba ni anhte shang wang nna, bungli kaba ni galaw wa ai shaloi, bungli yawng ngut ai hpang e anhte gaw baw rai, dai ni anhte Jinghpaw ni gaw n-gum bu ai nga nga ai. Dai gaw n-gum bu ai nga shaloi gaw, anhte yawng e lu hpa sha hpa ni tawn da nna, anhte yawng hkra myit hkrum myit ra, shakawn let, jawm lu jawm sha ai lam re. Ndai gaw baw da nga yang, dai ni anhte galaw ai amu ngut kre sai, awng dang lu sai, ngu ai hpe, dai ni anhte galaw ai lam rai nga ai. Dai majaw ngu mi gaw, ndai gaw dai ni anhte hpe Karai Kasang awng dang lam hpe jaw ya ai. Dai ni anhte mungkan hta, anhte hpe gunglau ai ni, anhte a hpyen ni law law nga ai, madung, dai ni Satan anhte a hpyen. Satan gaw dai ni anhte hpe galoi mung Karai Kasang hte daw hka na matu, Karai Kasang hte tsan kang na matu shi galoi mung gunglau taw re. Dai ni anhte kamsham ai kashu kasha ni hpe galoi mung shi gaw jahten shaza taw re. Rai timung, ning re ai lapran hta, Karai Kasang gaw anhte hpe e makawp maga ya ai, lam woi ya ai, bausin ya ai hta n-ga, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe e, dai ni dai hpyen ni a man, gunglau ni a man hta, dai ni anhte hpe Karai Kasang gaw awng dang lam hpe jaw ya ai. Dai majaw Yesu Hkristu gaw mungkan hpe padang lu ai wa re nga na mungga hta anhte mu lu ai. Dai majaw Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai, kamsham ai kashu kasha ni anhte langai hprai gaw, dai Hkristu a marang hta awng dang ai lam hpe hkam la lu ni re. Grau nna anhte hta shakawn mai ai awng dang lam gaw hpa ta? Dai ni anhte hpe Satan gaw yubak a shabrai chye ai ngu nga rai de, sa na matu, shi hte rau sa na matu, dai ni anhte hpe dai yubak ngu ai hta anhte hpe hkrat sum shangun kau sai. Rai timung, dai ni Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, dai yubak a shabrai chye ai ngu ai ngarai ari de n kam sa shangun ai majaw, anhte hpe Madu Yesu Hkristu a marang hta hkye hkrang la ai amu hpe galaw sai. Madu Yesu Hkristu mung anhte hpe tsawra ai majaw, shi a asak ap nawng kau ga rai nna anhte hpe hkye la ai. Dai gaw, dai Madu Yesu Hkristu galaw ya ai hkye hkrang la ai lam hpe e, myit mu myit hkut hkap la kamsham ai a marang hta, dai ni anhte gaw sumsing kasha, Karai Kasha ngu ai awng dang ai chyeju hpe hkam la lu ai, Satan hpe padang dip lu ai, anhte a gunglau wa, anhte hpe jahten shabya taw ai wa, anhte hpe hkrat sum shangun ai Satan a man hta, Karai Kasang a chyeju san san hte, Karai Kasha, sumsing kasha ngu ai awng dang ai chyeju hpe dai ni anhte hkam la lu ai re. Dai ni anhte Satan a man hta rai timung, anhte hpe gunglau ai ni, anhte hpe jahten shangun ai ni law law a man hta, Karai Kasang gaw anhte a matu sha ku lajang da ya ai. Mi sha tsun sai, awng dang ai lam re. Shanhte a man hta dai ni anhte gaw hpa hkrit tsang ai lam n nga sha, Karai Kasang a makawp maga chyeju kata hta, Karai Kasang jaw ya ai, kabu gara ngwipyaw ai awng dang lam hpe anhte hkam la lu ai re. Nye a baw hta namman nang chya ya ndai. Namman chya ya ai ngu gaw, dai ni Karai Kasang anhte hpe matsing masat ai, Karai Kasang shagrau ai lam rai nga ai. Dai majaw, dai ni anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe Karai Kasang ndai ram du hkra lit la ai re. Karai Kasang ndai ram du hkra anhte hpe tsawra ai re. Matut na hpa baw bai tsun ai ta nga jang e, nye a gawm a kabrat nga li ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta, anhte hpa n pawk ai, hpa n hkaw ai rai timung, Karai Kasang anhte hpe grai tsawra ai. Dai majaw, anhte langai hprai na asak hkrun lam hpe mung Karai Kasang shi lit la ai, makawp maga bausin ya ai, awng dang ai chyeju hpe jaw ya hta n-ga, kabrat ai ngu ai chyeju hpe mung anhte hpe matut na hkam la shangun nga ai. Dai ni anhte kaw na matut matut na masha law law gaw, dai Karai Kasang a chyeju hpe hkam la lu na matu, nye a agawm a kabrat nga li ai. Kabrat ai, kabrat ai chyeju hpe mung hkam la shangun ai re. Ndai gaw Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai, awng dang ai lam rai nga ai. Ndai hpe kadai mung jahten sharun ya n mai ai. Dai majaw dai ni anhte kamsham ai kashu kasha anhte langai hpra gaw, dai sagu kasha zawn, dai Madu a myit ra ai kata hta anhte asak hkrung nna, dai Madu a myit ra ai hta anhte hkan nang let, dai Madu a lam woi ai kata hta anhte asak hkrung ai rai yang, dai ni anhte gaw Karai Kasang shagrau ai chyeju ngu ai awng dang ai lam hpe mung matut manoi hkam la lu na ni rai nga ai. Sagu kasha gaw, shi a asak hkrun lam hta, shi hta e hpa atsam n nga ai, hpyen ni hpe bai tai na n-gun atsam shi kaw n nga ai rai timung, sagu rem wa a makawp maga shingwang kata hta re ai majaw, shi na asak hkrun lam gaw shi malum lam nga ai. Grau nna gaw, sit lali ai udat shara ngu ai chyeju hkrun lam hta e shi ning ngai lu ai, ndai Karai Kasang jaw ya ai awng dang lam re. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang gaw anhte ni hpa n pawk ai, anhte ni hpa n hkaw ai rai timung, yubak lu ai shinggyim masha ni rai nga timung, anhte hpe tsawra nna anhte hpe hkye hkrang la let, dai ni dai Satan a man hta sit lali ai udat shara hte bung ai, ngwipyaw ai, kabu gara ai, simsa ai, chyeju hpring ai asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw anhte hpe shaman ya let, anhte hpe awng dang shangun ai re. Dai majaw, dai ni anhte langai hpra hkam la lu ai lam ni mahkra gaw, anhte byin na, anhte chyoi na, anhte kung na n re. Karai Kasang jaw ya ai chyeju san san re. Dai ni anhte langai hpra mu lu ai lam, n mu lu ai lam mahkra hta awng dang ai chyeju hpe hkam la lu ai, ndai lam ni mahkra mung, nang byin na n re, ngai byin na n re, nang ngai nyam na n re, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai majaw re. Dai majaw anhte hpe awng dang ai lam kadai jaw ya ai? Karai Kasang jaw ya ai. Dai majaw anhte hpa baw hpe naw hkrit ra na, hpa baw hpe naw tsang ra na, anhte a gumlau ni a man hta Karai Kasang gaw anhte hpe shagrau ai re. Anhte hpe awng dang shangun ai re. Anhte hpe shi nan nan matsing masat la sai re. Anhte hpe shi nan nan chyeju hkrun lam hta anhte hpe hkawm shangun nga ai re. Dai majaw, anhte langai hpra na asak hkrun lam hta e, dai Madu a myit ra ai lam hta asak hkrung let, dai Karai Kasang jaw ai awng dang lam hpe langai hpra gaw hkam la lu ai ni rai u ga. Karai Kasang hte rau n rai yang chyawm me gaw, dai ni anhte awng dang na matu grai yak ai. Karai Kasang hte rau rai yang she, dai anhte hpe lam woi ai, anhte hpe makawp maga ai, anhte asak madu, anhte hpe galoi mung tsawra ai Karai gaw, gunglau ni a man hta sha ku lajang ya ai, ngu ai awng dang ai lam hpe jaw ya ai re. Dai ni Karai Kasang n lawm yang, dai Madu n lawm yang, anhte gade ma shakut u, gade ma anhte myit sadi sahka rai u, rai timung, dai awng dang ai lam hpe anhte n lu la mai ai. Rai timung, Madu Yesu Hkristu hte rau rai yang, Karai Kasang hte rau rai yang, Karai Kasang up hkang ai kata hta anhte asak hkrung ai rai yang, anhte hkam la lu ai lam mahkra gaw, kabu gara ai, ngwipyaw ai, simsa ai, chyeju hpring ai hte kabrat ai chyeju hte rau, dai awng dang ai lam hpe anhte hkam la lu na re, ngu na, dai ni mungga kadun mi hte tsawra ai nu wa hpunau yawng hkra hpe n-gun jaw ai. Mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte mung, dai Karai Kasang jaw ai awng dang ai lam, ngwipyaw ai lam, simsa ai lam, yawng hkra hte hkam la lu u ga. Yawng hpe grai chyeju kaba sai.